الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тхан латор аша. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай рузба къобалдойла. Дала Шен къинхетам бойла вайх. Вай тӀаьхьа хьехамехь дуьйцуш дара цхьацца деза белхаш, АллахӀана дукха деза хила долуш долу белхаш ду уьш. Иштта белхаш ду уьш, уьш дуьнен чохь лелош хилча, кхана догӀучу къематдийнахь, оцу маьхьшар-майданахь долуш долу хьал хьох дайдийр долуш, эццахь болуш болу бала хьуна тӀера дӀа а оьбур болуш болу цхьацца белхаш дуьйцуш охьадаьхкира вай. Иштта и белхаш кхин а охьабуьйцур бу вай. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала и де дайдинчарах дойла вай. «الذي يسعى بحاجة أخيه», аьлла, схьадалий, шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар аьлла. Шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар, цуьнан накъост оьшучохь, цуьнан накъосталла дар, кертахь гӀуллакх деш хуьлийла иза, я цхьа болх беш, цуьнгахь йоцу говзалла ю хьоьгахь, я ток таса хаьа хьуна, я газ яло хаьа хьуна, суна хӀун хаьа. Хьайн бусалба вешин гӀуллакхе а вахана, я тхов а тилла хаьа хьуна, мел бо, муьлх бу, муьлх хӀума, хьайна далуш долчу хӀуманна, хьайн бусалба вешина ваха а вахана, вай марзделлачу меттара аьлча, белхех вахар эр ду цунах. Цуьнан гӀуллакхе хьажар, цуьнан гӀуллакх дар, я хьо куьйгаллехь валахь, ахь аьлча цхьана гӀуллакх чекхдер долуш хӀума далахь, иштта цхьана кхечун гӀо дар, иштта шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар, цуьнан гӀуллакх дар, иза а деза Ӏибадат ду иза, АллахӀана дукха дезаш Ӏибадат ду иза. Кхана догӀучу къематдийнахь, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь нехан хьашт кхочушдеш лелла хила болуш болу нах, уьш зуша АллахӀан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь бу уьш. ХӀинцачул а чӀогӀа дара вай бусалба вежарий, бусалба вешина белхех вахар, и цхьаъ деш валахь тӀе а вахана цуьнан, мел дина тӀе а вахана дакъа лацар чӀогӀа дара хьалха. ХӀинца, валлахӀи, хьо цхьана довлавеллачу хенахь, я лулахь, я кулахь, я цхьана а меттехь, цхьа дегӀ хьуна накъосталла дан, я хьоьца белла стаг ма ца каро вайна. ТӀап аьлла байна, ба бац. Хьала кетӀа ваьлча хьавола, хьала цуьца хьавола, аьлча кетӀа хьала стаг хир вара. ХӀинца гӀаш вуьту стаг вац, ша верг машен чохь ву. Ша ганна кхоьруш эцу машен чохь тӀехь. Хьалха цӀено деш и цхьа гӀирс эцчхьанний, лулахь, кулахь, доттагӀойш, ненахойш, ненан вежарий, кхин берг, ден вежарий, хьан тӀе богӀий, и цӀенош туй чекхдахар, бух боттар, хуу дора. Шен шигахь йош йолу говзаллица а воьдий гӀаввале боху бой, цуьнан ток тасар. Цуьнан кхидерг дора, шен далуг деш вара хьалхора ву. Тахана, хьан вола хьо меттехь сан кетӀахь тхуна, хьо тӀех волуш дӀавоьдуш, хьан волий хьо меттехь хӀара кунцарна, хӀара меттиг шаръехь аьлча, цо хьоьгара 200 туьма ахча доху. Хьан тӀехваьлла дӀавоьдуш ма ву, и ковш охьа а бахийта, и шаръеш дӀавахча ваьлла ву иза. ХӀетте а хьан гӀуллакх дан ниет дац цуьнан. И хьуна гӀуллакх дина Делан дуьхьа ял яккха ниет дац цуьнан. Тахана, хьан чӀогӀа материалист хила дӀадахана вай тхуна. Материально тхуна бен, гуш капек бен хӀума гуш яц. Амма вай дино хӀун боху вайга? Вай дино хьайн далуш долу накъосталла де боху. ГӀо де, хьан вешин накъост хила, цуьнан оьшучохь орца вала, хьайгахь цхьа говзалла елахь гӀо де цунна боху. Тахана хьалха вайн далуш долу цӀенош хӀинца ца дала вайна. ХӀунда ца дала вайна? Белха вогӀуш стаг вац, шен говзаллица хьуна гӀо дан вогӀуш стаг вац, ша верриге ахча дийш ву. Им дуьненан хӀумаш дара, хьуьжаран аьлча, я маьждиган аьлча, тӀаккха а хьуна цхьа хаза къамел дан дезаш, хаза къамел дан дезаш ду кху стагана хьалха хьесталла веш ву. ДогӀа тӀехьа йо шо хьуьжаран цуьнан католло таг ца, котельный я таг ца карош суна. Хьо юьртара каменщикаш тӀехь дара шуна иза. Ва ас ахча лур ду шуна бахара, и котельный ца йоттара суна. ТӀехьара ахча а делла, йотта а йоьттира. Сан яра и хьуьжар. Цох сан вара дехийсина яра. Ӏаллойлан ма яра и хьуьжар. Суна хьуьжаран еза аьлча шайна, туьканчу волчунна ас ахча дала дезаш ду, файрина ас ахча дала дезаш, хьо хьуьжарна хьуш ю, ю, ю. Всё. Хьалха-м иштта дара иза, тахана ахча ваӀдала дезаш ду. ЧӀогӀа хийцаделла вай хьал. ХӀора ву шена-шена ваьлла вай. Лулахо шена ваьлла хӀинца. Чу воьдуш вац, схьавоуьйтуш вац. Чохь цхьа хьан чай молуш вац, кхин дац. ГӀуккха хилла гӀаддайна ваха, ца ваха, ца ваха, ца ван керточке чу ваха а яхь хеташ хуьлу хӀинца лулахочун. Хьалха иштта ма дацара. Хьан лулахочун муьлхачо ю хаар хьуна, муьлхачохь кху мебель ю хаар хьуна, церан дӀавуьжучо муьлхарг ю хаар хьуна, церан яа юучо муьлхарг ю хаар хьуна, церан охьаховшучо муьлхарг ю хаар хьуна, тахана ма дац. Пачхьалкхаш юкъахь хила долуш долу должность санна до, должность дина, ша дерриге къийсина дӀадахана ву. Амма иза дика дац, бусалба нах иштта хила безаш бац, бусалба нах ийна болуш, вовшах накъосталла иза, сема болуш. Делахь тахана-м со вуьзира, сан лулахь бисина Ӏаш байш бу-кх, уьш меца буй те? Церан хьал хӀун ду те? Хьо вуьзнехь дӀа ма вижа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа даздина иза. Шен лулара, шен лулахо меца вуй хууш дӀавижина хила волуш волчун хьокъехь даккхий къамелаш дина элчано. Бац бала. ХӀокху юьртара цхьа нах бу, газ яц церан, газ кхоош бу уьш, дӀадала ахча доцуш. ТӀаккха чохь цхьа пеш ю, тишо цӀенош ду уьш, чохь дечиг а дагош, наггахь газ а ягош Ӏаш бу уьш, тӀаккха вайна хиъна иза. ТӀаккха цара дӀадала дезаш хила долуш ахча а дац, дукха иза а дӀадалийтина, дӀа а далийтина, шайн газ а яге, хӀара хьан мел ду, шун газа ахча вай дӀалур ду аьлла. Лулахь яккхий гӀаланаш йина Ӏаш хьолада ву. Эхь дац. Эхь дац. И нийса дац. Шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажа. Само е. Муххале майре а велла, хӀусамда а велла, доьзал кхобуш Ӏаш йолу зуда хилча, цхьа а хьекъал оьшуш ма дац, цуьнан цхьа хӀума оьшур дуй? Ва цуьнан накъостал оьшур дац, муха ца оьшу? ХӀусамда хилчий оьшу тхан накъостал. ХӀусамда а воцуш, бераш санна йиш зудчун цхьаъ оьшур дац. Вай сема дац вай. ЧӀогӀа сема дац вай. И хьалхалера хӀуманаш, дуккха а дика хӀуманаш дӀадохуш ду вай юкъера. Хьалха, «الذي يسعى بحاجة أخيه» бохуш хила долуш долу хӀума, хӀинца вай дийца хьовзо долийна хила долуш долу хӀума чӀогӀа дара. Шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар. Адамаш АллахӀа церан хьелаш бес-бесара дина. Цхьаверг хьал долуш ву, цхьаверг хьал доцуш ву, цхьаволчуьнгахь ницкъ бу, цхьаволчуьнгахь ницкъ бац. Цхьаволчун юкъаметтигаш дика ю, Ӏедалца кхидолчуьнца, цхьаволчун яц уьш. «ومن فضله الله تعالى بنعمة», тӀаккха АллахӀ Дала нагахь санна хьуна цхьа ниӀмат делла, я куьйга говзалла ю хьоьгахь, я аларца хьаьнге гӀу а кхаьчна гӀуллакх дайта йиш йолуш ву хьо, я кхидерг ду хьо, я ницкъ бу хьоьгахь, я хьал ду хьоьгахь, нагахь санна хьайн кхечул а совдаьккхина хьайгахь ниӀмат Дала хьо вазвина валахь, эцу ниӀматица хьуна тӀехь ду хьуна, и ниӀмат Дала шех дӀахьовзийна волуш волчунна гӀо дар. Тахана хьуна хьал деллий Дала? Хьуна лулахь волчунна хьал ца деллехь, Дала цуьнах дӀахьовзийна хьуна делла ду и хьал. Цундела цуьнан гӀо дойла. ТӀаккха хьо хир ву хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь и мах тӀебалийначу хенахь, АллахӀан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву хьо. Элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا», дуьненан баланашех цхьа бала шен бусалба вешин тӀера нагахь санна цхьамма дӀаайбинехь, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», къематден халонашех, оцу къематден баланашех бала дӀаайбар бу АллахӀ Дала цуьнан. Кхана догӀучу къематденахь, хӀинца вай дийцина хила долуш долу и хьашар, и къемат де, и хала хан, и кхоьлина де, и буьрса деана хила долуш долу де, оцу денахь АллахӀ Дала хьайн паргӀато ян лаьаш хьо валахь, и бала хьайн тӀера дӀаайбина, и кхерам хьайн тӀера дӀаайба лаьаш хьо валахь тахана, хьо хила бусалба вежаршна хьайн далуш долчу хӀумангахь накъост хилийла хьо. Царна гӀо деш хилийла хьо, царна цхьа бала беача, и бала царна байбан гӀерташ хилийла хьо. Хьан кхидӀа хӀумма дацахь, хазачу къамелца дина, и бала байбан хьажийла хьо, тӀаккха Дала хьуна тӀера и къематден и баланаш дӀаайбар бу хьуна. ومن يسر على معسر, гаттонга вахана хила волуш волчунна дай динарг мила валахь, цунна аьтто бинарг мила валахь, декхар ваха и, масалан, декхар дай ди цо, я дити цо иза, я хьан ца доьхуш маьрша вити цо иза, хьан хиллачунна цхьаъ дийр ду ахь аьлла. يسر الله عليه في الدنيا والآخرة, иштта волчун АллахӀ Дала массо а хӀумангахь паргӀато, аьтто бийр бу хьуна дуьнен чохь, кхана догӀучу къематдийнахь боху элчано, صلى الله عليه وسلم. ومن ستر مسلما, шен бусулбаш хьулвинарг мила валахь, тахана вайгахь уггар доцург ду хӀара. Шен бусулбаш хьулвар дац вайгахь. Шен бусулбаш цигара цхьаъ даьлла, и гӀараваккхар ду-кх вай. И ду вай галдаьлла. Амма бусулба стеган гӀиллакх дац иза. Бусулба стаг шен бусулба вешера цхьа гӀалат даьллачу хенахь, цуьнан гӀалат хьулдан дезаш ву иза. Цуьнгара цхьа ледарло яьлча, цуьнан гӀалат, цуьнан ледарло юьйцуш мукъале хир вац иза. Цундела элчано, صلى الله عليه وسلم, шен хьадисангахь вайга беш хила болуш болу кхайкхам бу хӀара: ومن ستر مسلما, бусулба стаг хьулвинарг мила валахь, хьовсалаш. ستره الله في الدنيا والآخرة. АллахӀ Дала цуьнан гучудаккха йиш йоцуш, и юьхьӀаьржа хӀуттур волуш долчу хӀуманах дуьнен чохь хьулвийр ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь хьулвийр ву иза боху. Дуьнен чохь, кхана догӀучу къематдийнахь хьулвийр ву. Хьан ма доккха неӀмат дара иза, тахана вай и лардича. Ма боккха болх бара иза, ма боккха Делан къинхетам бара, тахана вай и ларбеш далахь а. Деле гӀалат и дийцар бен кхин там бац вайн. Цхьаьнгара цхьаъ Деле и дийцар бен там бац вайн. Делахь ма гӀо Деле хьоьгара иза. АллахӀ Ӏалаш вехьа хьо, нагахь санна хьехам бан хаахь, я цуьнан цхьа кхетам бала хьайга кхетам балахь, хаза шен ваьккхина, иштта юха и тайпа ма далийта хьайгара. Хьоьга товш ма дац иза. Хьо къонах ду, хьо бусулба стаг. ХӀара-м вайга там болуш дац, гӀиллакхехь дац, вайца догӀуш дац аьлла, хаза хьехам бан беза. Цуьнгара гӀалат даьлча хаза а ца хеташ, цуьнгара гӀалат даьлча хала хета деза. Нагахь санна иштта хьо дуьнен чохь вуй? Нехигара яьлла сакхтал ду хьуна, WhatsApp чухула дӀаса а ца яржош, мукхале а даьлла, сан карийнарг-м хьулйира хьуна ас, кхидерг-м вац суна аьлла, хьулдеш хьо валахь. Нехан сакхталш юьйцуш воцуш, нехан сакхталш хьо хьулъеш валахь, элчано, صلى الله عليه وسلم, хьан боху, Дала дуьнен чохь, эхартахь къайлавийр ву хьо. Дуьнен чохь, эхартахь юьхьӀаьржонна хьалаваккхар ву хьо Дала. Боккха болх бу шуна иза. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. АллахӀ Дела оцу лайне хьашт кхочуш деш ву хьуна, и лай шен бусулба вешин хьашташ кхочуш деш мел ву. Хьуна дӀахаийла, хьайн бусулба вешин гӀуллакхе араваьллачу хенахь, и АллахӀ Дела хьан хьашташ кхочуш деш вуй хаийла хьуна. Мел доккха неӀмат ду иза тӀаккха, хьовсийша. Хьайн бусулба вешин гӀуллакхе араваьллачарна АллахӀ Дала хьан чекхдаллалц, хьан чекхдаларе сатуьйсуш, ахь сатуьйсуш хила болуш бу, хьан цхьа болх АллахӀ Дала чекхбоккхуш бу. Аллаху акбар! Хьовсийша Делан элчан, صلى الله عليه وسلم, весеташ, беркате весеташ. Уьш схьаэцча вайна хуьлуш болу дика болх хьовсийша. Дуьнен чохь, эхартахь вайна хуьлу дика болх хьовсийша. Вайн юкъера беркат дӀадалар, вайн юкъера вежаралла дӀадалар, вайн юкъера лулалла дӀадалар, вайн юкъера къинхетам дӀабалар. Ша дерриге а Делан элчан весеташ Ӏаддитина ма ду. صلى الله عليه وسلم. Уьш карладаха деза вай. Вай гӀиллакхаш карладаха деза вай. Сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Цундела шен бусулба вешин гӀуллакхе хьажа араваьлларг АллахӀ Дела цуьнан хьашт кхочуш деш ма ву хьуна. Оцу АллахӀ Дала дуьнен чу, эхартахь а дика болх беш бу цунна, шен бусулба ваша хьулвинехь, АллахӀ Дала дуьнен чу, эхарт юьхьӀаьржонах ларвийр ву иза. Нагахь санна гаттонга вевзаш хир волуш волчун оцу аьтто бинехь, аккха АллахӀ Дала дуьнен чу, эхартахь паргӀато йийр ю цунна. Шен бусулба вешин тӀе цхьа бала цо байбинехь я дӀаайбинехь, АллахӀ Дала дуьне, эхартахь баланашах хьалха а воккхур ву иза. ВаллахӀи, бу иза боккхачу лацам болуш, боккха хьехам бусулба стагана. И ша берриге хьехам Ӏадда а битина, и ша дерриге беркаташ Ӏадда а дитина, вайн лаьга хьалха а доккхий, вай вешан даккхий зенаш деш ду-кх вай. Цундела мегар дац иза. Делан элчан весет хьаэца деза, صلى الله عليه وسلم. Ма беркате элча ву иза. Ма даккхий беркаташ ду цуьнан. Ма нийса некъ бахьаш веана ву иза. Ма цуьнан тӀаьхьахӀитта дохко девр дац вай. Ма дика болх хир бу вай. Цул тӀаьхьа, эхартахь, оцу махьшар майданехь и бала шена байбина болчу Ӏибадаташха ду хьуна адамашна юкъахь нийсо еш хьо хилар. Ал-Ӏадилун, адамашна юкъахь нийсо еш хила болуш болу нах, шайгара зулам муххале а ца далийтира цара. Даимана нийсонна тӀехь бу уьш, нийсо еш бу уьш. Озабезам бац цуьнан, сан гергара вай, сан тайпана вай, сан некъе вай, сан юьртахо вай. хьо бакъ ву я хьо харц ву, цхьатерра нийсо и лелош валахь а, иза АллахӀ Делан Ӏарш хьиндах кӀелахь хир ву иза. العدل صفة العظماء, нийсо яр бу бохуш хила болуш болу къонахой, церан сифат ду иза. من عمل به كان الربح جليسه والتوفيق أنيسه. Оцу нийсонца Ӏамал йинарг мила валахь, и нийсо лелийнарг мила валахь, цуьнан накъост хир ву хьуна, са яккхар хир ду хьуна цуьнан. Массо а агӀор са хир ю-кх цуьнан накъост. Массо а агӀора дика бохк хир бу цуьнан бохург ду иза. Цуьнан самукъадоккхуш верг а тавфикъ хир ду хьуна. Иза изза ду-кх, даимана Делера тавфикъ хир ду цуьнан, даимана са яьккхина а хир ву иза, даимана тоьлла а хир ву иза, даимана юьхькӀай хир ву иза, нагахь санна бакъонна тӀехь и валахь. يرتاح قلبه في الدنيا, дуьнен чохь а шен дог паргӀат маьрша долуш хир ву иза, хӀунда аьлча цхьанний зулам ма ца дина цо. Дуьнен чохь а нахана зуламаш дина хила болуш болу нах, церан ма яц дӀа а йиллина, дӀабийша йиш ма яц церан. Наха юкъе а бевлла, хьо санна, базар юкъа, наха юкъа буьйлабелла йиш яц церан. ХӀинца дахь суна цхьаъ тӀекхета, хьан вацахь, сийна дӀа тӀекхета вал моьтту цунна. ХӀунда аьлча зулам дина цо. Зуламанаш дина цо, амма зулам ца дина хила волуш волу стаг, иза маьрша ву. Я там бу цунна, ямарто а я там бу цунна. Амма метте цхьаннех кхоьруш вац, хӀунда аьлча цо цхьанне дина зулам доцу дела. АллахӀ Ӏалашдойла вай зулам дарх. Ма ца деза-кх и АллахӀана. Ма дуьтур долуш вац и АллахӀ Дела. Шен лайша дина хила долуш долу зулам ма дуьтур долуш вац-кх и АллахӀ Дела. И зулам ца деш, нийсонна тӀехь хила волуш волниг, иза хир ву хьуна кхана долчу къематдийнахь даржанашкахь айбина хир ву иза. Дуьнен чохь мостагӀий кӀезиг хир бу цуьнан, и ца везаш кӀезиг хир бу. И ца везаш, цуьнан мостагӀий а шайтӀан тӀехь хӀиттинарш бен хир бац хьуна. Амма и дукха везаш, цуьнан сий-пусар деш а дуккха накъостий хир бу хьуна цуьнан. Ткъа ша зулам и хьенан сифат ду хьуна аьлча, فهو صفة إبليس. Иблисан коьрта сифат ду и зулам дар, харцо яр. Иза иблисан коьрта сифат ду иза. АллахӀ Ӏалашдойла вай оцу зулам дархий, оцу зуламанахий. Сийлахьволчу АллахӀана дукха деза нийсо яр. И АллахӀ Дела массо а хӀума кхоьллина, массо а хӀума шен карахь дерг ша воллушехь, и АллахӀ Дела цкъа а цхьана а меттехь, цхьана а шен лайшна, ша цхьа а кхоьллина хила долуш, шен цхьана а хьайбан, цхьа а са долуш йолчу хӀуманна зулам деш вац АллахӀ Дела. Иштта АллахӀ Дала вайга омра до нийсонна тӀехь хилар, зулам ца дар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь адамашна зулам дарх ларбелла хила болуш болу уьш, дуьнен чохь нийсонна тӀехь севцаш хила болуш болу уьш, церан хьокъехь боху: «إن المقسطين», дуьнен чохь нийсо еш хила болуш болу нах, адамна зуламаш ца деш хила болуш болу нах, «عند الله», оцу АллахӀан гергахь уьш хир бу хьуна, «على منابر من نور», шайн айбина меттигашкахь хир бу уьш. Нуьрех хила йолуш йолу меттигаш хир ю царна шайна кечйина. «عن يمين الرحمن وكلتا يديه». Иштта кхана долчу къематдийнахь, иштта АллахӀ Дала лакхара меттигашкахь шайна минбарш а кечйина нуьрех хила йолуш йолу, иза уьш айбина хир бу хьуна боху. Уьш бара хьуна боху, шаьш дуьнен болчу хенахь, дуьнен чохь болчохь нийсо еш бара уьш, нийсо йора цара, «في حكمهم», шаьш хьукам дечу хенахь нийсо йора цара, «وأهليهم», шайн доьзалшна юкъахь нийсо йора цара, «وما ولوا», шаьш тӀехӀиттина хила долуш долчу хӀуманга а нийсо еш бара уьш. Цундела АллахӀ Дала уьш кхана долчу къематдийнахь ойбур бу уьш. Нахана юкъахь дов дуьйжи, аса нахана юкъахь дов доьжча оза-мезамаш ца бо цо. Хьаьлда вара аьлла, дехьа агӀо ца ийзадо цо. Я Ӏедалехь вара аьлла, схьа ца ийзадо цо. Я гергара вара аьлла, схьа ца ийзадо цо. ХӀан-хӀа. Нийсо ян хьан валийна ву, хьуна тӀе ахь йина нийсонна реза хир вала тӀевеана валахь, тӀаккха цо йина хьеха хьукман нийсонна тӀевеза а веза, ткъа хьукам деш хила волуш волчо а цхьатерра нийсо яа еза. ТӀаккха ву иза нийсо ечарах. Шен доьзална юкъахь нийсо яр хӀун ду хьуна аьлча, уггаре а хьалха шен хӀусамнанна зулам ца дар, цуьнан зулам ца дар эцу юкъа догӀур ду, цул тӀаьхьа шен доьзална зулам ца дар, цхьаболу доьзал хьалаойбуш, цхьаболу доьзал дӀатоьттуш, царна юкъахь харцонаш ца лелаяр. Тахана вайн юкъахь доккха даккхий зуламанаш ду, шен чохь, шен доьзалций, царна юкъахь нийсо ца еш, цхьаберш хьалаойбуш, массо а цхьаьна деш, биснарш теттина цхьана агӀор дӀабахийтина, цхьаболу дай я шай, цхьаболу доьзал шайн керта а ца буьтуш бу. Тахана вайн дош дерг вайна хаьаш ду иза. Ткъа шайн хӀусамнаноша деш хила досту зуламаш ма уьш, цунах отдельно цхьа йоккха тема ца яхь, и ма гӀехь де ду. Шен зудчунна деш хила досту зуламаш, харцонаш иза баккхий белхаш бу вайна юкъахь. Зулам деш бу шуна хьо дӀахьажа волавеллачу хенахь, леррина хьажалахьний, цхьана а меттехь зулам деш ву вац, каро там бу хьуна. Цхьа метта чохь хьо цхьана зулам деш хила там бу хьуна. Уьш шайна тӀехӀиттина хила долуш долчу, шайн Ӏуьналлехь долуш долчунна тӀехь нийсо яра элира элчано. Иза хӀун ду хьуна аьлча, вай хьогӀал хьалха ма-дийццара, имам хуьлийла хьо, я директор хуьлийла хьо, бен яц, я больницехь коьртаниг хуьлийла хьо, я паччахь хуьлийла хьо, Дала хьайна Ӏуьналла делла хила волуш волниг, иза нагахь санна и нийсо еш вуй, иза кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀан Ӏарш Ӏиннах кӀелахь хир ву иза. Сийлахьчу АллахӀа нийсо йинчарах дойла вай. Иштта кхана догӀучу къематдийнахь оцу АллахӀан Ӏарш Ӏиннах кӀелахь хир болчу, хуьлуьйтун долчу Ӏамал-Ӏибадатах ду хьуна дуьнен чохь шен оьгӀаздо хьулъеш хилар. Массо а хӀуманна оьгӀаз бахана нах хуьлу вай. Жима долуш долчу хӀуманна оьгӀаз бахана, цхьа шо даьлча и оьгӀаздо ца юьтуш, 10 шо даьлча и ца юьтуш. Цо суна и динера, цо соьга и аллера бохуш, и кийра а доьхкина лаьтташ цхьа нах хуьлу пеарш. И дегнаш хьийзадо цара шайн. Бала бу цаьргахь. Уьш хьийзош берш иблис ду. Иза дика боху бац иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хилла болуш болу цатеманна цкъа а адамегара чӀир эцна яц цо. Шена хилла болу цатеманна цхьаьнггара жоп деха дац Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан дозанаш хедочуьнга цуьнга жоп дехна, сацо везарг саца а вина, амма шена хиллачунна, ахь суна и элирий, ахь суна и бехирий, ас хьуна тахана хӀара хьуна хӀара гӀуллакх дий даций, бохуша, дуьне хьаьвзина дуй ца хаьара хьуна бохуша, и хӀумаша Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхах дац уьш. И оьгӀаз эхар, и оьгӀазло хьулйина хилар, иза злопамятный олу цунах, иштта хилар, и чӀогӀа гӀо сифат ду иза. Йоккха гӀо сакхталла ю иза. Цуьнан тӀаьхье ю чӀогӀа ираш. Цкъа а дика боху ца хуьлу цунах. Цкъа а беркат ца хуьлу цунах. Делан Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна а шен асхьабаш къинтӀера довлуш хилалаш бохуша, весеташ деш вара хьуна иза. Цуьнга цхьана къонахчо тӀе а веана элира: «ХӀай Делан Элча, весет дехьа шега», – аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ла тагӀдаб», – аьлла, оьгӀаз оьхуш ма хилийла хьо, аьлла. Цхьа хӀуманна оьгӀаз оьхуш ма хилийла хьо, аьлла. Юха тӀаккха кхин шена сов цуьнгара ша тӀе нисвеллачу кхин шена доккха а хӀума даккха гӀерташ вара иза тӀаккха. КӀезиг хеттира цунна. Юха элира цо: «Делан Элча, весет дехьа шена шозлагӀа». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, шозлагӀа элира: «ОьгӀаз оьхуш ма хила». Ма эха оьгӀаз. КхузлагӀа элира цо, кхузлагӀа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз оьхуш ма хилалахь элира. Ли Ӏилмихи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, би Ӏакъибатил гӀадаб, хӀунда аьлча Делан Элчанна хаьа оьгӀаз эхаран тӀаьхье муха хуьлу хаьа цунна. Дуьнен чохь, эхартахь хьуна зе доцург, цхьа а хьуна беш пайда бац цо. Бохам бар доцург. Уггаре хьалха Делан Элчан весет кхочуш ца дар, шозлагӀа оьгӀаз эхарций а, тӀаккха оцунна зулам дан хьуна лаар, цуьнца хьагӀ ахь лацар, тӀаккха цуьнан хӀуьттаренаш ахь лелаяр, дуккха а цамгарш даг чохь хьагулйо цо. Дуккха а къинош летадойту цо, и оьгӀазло хьулйина, Ӏад ца йитча, и оьгӀазло гулйина Ӏийча. ТӀаккха цул совнаха шен могушалла чӀогӀа хӀаллакйо цо, вайна тахана лоьрийн Ӏилма гена даьлла. ТӀаккха цара ма хьабоху хӀун ду хьуна аьлча, дукхах йолуш йолу цамгарша, адам оьгӀаз оьхуш хилар бахьана долуш, адам маьрша ца хилар бахьана долуш, адам дог цӀена паргӀат ца хилар бахьана долуш, и дог Ӏаьржа, и хьагӀ йолуш хилар бахьана долуш ю боху цара. Цундела Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлххачу агӀор хьо дӀахьажа, хьо дан талла волавелча, цуьнан весет чулацам болуш ду хьуна, тасаваларехь, шех тасаваларехь дукха беркат долуш ду хьуна, Ӏаддитарехь гӀо тӀаьхье йолуш ду хьуна. Цундела Делан Элчан весеташ ду уьш, оьгӀаз ца эхар, къинтӀера волуш хилар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лайса шадиду биссуръа», ахь саг охьавиллинера аьлла, цхьа ахь Ӏуьнкар бертал веттара аьлла, хьоьгахь дегӀан ницкъ бара аьлла, и дац хьуна чӀагӀалла. Хьо чӀогӀа ву аьлча, стига лууш дерг и дац хьуна. Баккъала чӀогӀаниг мила ву? Иза дера ву, ша шен цхьамма тӀе а Ӏоттаделла, цхьа оьгӀазваха меттиг а яьлла, оьгӀазваханчу хенахь шен дегӀан дола деш верг ву иза. Шен метте а дола до цо, шен дегӀан меженаш а дола дой, собаре хуьлу иза эцу меттигехь. И ву шуна ницкъ болуш верг баха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн оьгӀазлонаш хьулъеш хилалаш. Шаьш оьгӀазбаханчарна шайн дегӀий, шайн меттий, шайн дегӀан меженаший дола деш хилла болчарна, АллахӀан дуьхьа собаре хиллачарна АллахӀа кхана догӀуш къематдийнахь царна бен болуш болу дика бох хьовсийша тӀаккха. Элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كظم غيظا وهو يقدر على أن ينفذه», шен цхьа оьгӀазло хьулйинарг мила валахь, шена цхьаьна цхьамма Ӏоттаделла, цуьнан и дӀадекъа шена лур доллушехь, цуьнан дуьхьал шена ала лур доллушехь, цуьнан дуьхьал бекхам балур боллушехь, хӀетте Делан дуьхьа Ӏаддити ас аьлла, Делан дуьхьа собаре хилла Ӏад Ӏийнарг мила валахь, шен оьгӀазло Делан дуьхьа хьулйинарг мила валахь, «دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة», кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала кхайкхам бийр бу цунна боху, цуьнга дӀакхойкхур ду хьуна, хьакхойкхор ву иза, нахана юкъе хьакхастор ву иза, ялсамани чу ваккха билгалваккхур ву иза, цуьнга эр а ду баха хьуна, хьурул-Ӏийнаш бу, эцу хьурул-Ӏийнашех хьайна безачул хьурул-Ӏийн мехкарий а харжий ялсаманин чу гӀо аьлла. ШолгӀа зуда а эшарг яло ца баьхчахьана боккха а боху кхуьнгахь къаьстина. Вай хьайн ялсаманин чу гӀур ву хьо. Хьайн безачул цӀе харжа а хаьржина. Цундела оьгӀаздо хьулъе, оьгӀаздонаш хьулъе, къинтӀера довла, иштта дика болх бу шуна хьоьжуш. Аша дуьнен чохь гуттар а сатийсина хила болуш болу болх бу шуна хӀара. Дала мукъалахь, вай Делан дуьхьа вай оьгӀаздонаша, вайна хила болуш болу цатемашна Дала мукъалахь вовшах дерриге къинтӀера а девлла вай. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Вовшех дуьнен чохь шу къинтӀера довлуш хила боху АллахӀ Дала. Къематдийнахь ша шух къинхетам бийр бу шуна. Иштта тӀедогӀуш хьехамехь бисина белхаш чекхбохур бу вай, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Эцу элчан суннаташ, цуьнан весеташ хьаэца ма даккхий дуьйр ду вай. Эцу Делан элчан тӀаьхьадаза вай гӀортахь, бусалба вежарий, ма кӀезиг ю вай хенаш. Ма дӀагӀур долуш ду вай хӀокху дуьнен чуьра. Тахана латта тӀехула делахь кхана дукха ца Ӏаш, эцу адамийн латта кийра дӀагӀур долуш ду вай. Тахана вай дина Ӏибадаташ эца дӀадаха дезаш ду вай. Ма гӀолаш АллахӀна хьалха къинош эций. Ма гӀолашна АллахӀ Дела цхьаъ вай бен эцу АллахӀна хьалха. Кечам белаш, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀеначул дикачул лайшех дойла вай. Цул тӀаьхьа ала, билгалдаккха езаш хӀун дара хьуна вай аьлчи, и хьалха зуда ялош, стаг зуда ялийча, жима стаг зуда ялийча, и шен вешина а, шен дена а ша ган кхоьруш, Ӏад дӀаведда лелара иза. КорайолгӀачу волуш, кхечахьа ара волуш, цхьанний ша ца гойтуш, гуттар а къахьегара, гӀиллакх леладора, юкъаметтиг ларйора. Тунсхой бохуш, тунсхой цхьаъ, тунвеш, я кхин верг тӀекхаьччи, цуьнан кхечахьа шен вала меттиг балахь, цхьа хьаьвзий, дӀавоьдий, схьавоьдий, и шен тунсхойший гергарло чӀогӀа леладора хьалха. Оьзда бара, эцу агӀор къаьстина оьздангалла чӀогӀа яра адамийн. Тахана вай доьзалш Ӏамош бац, царний хьекъал дӀалуш дац, тӀаккха царний ца хаьа бехк дайши хета суна. Царний хьехам дӀа ца луш болу. Шен зудчуьнгахула, ненегахула царний хьехам дӀабала беза, дӀакхачо беза, я ладогӀа деза, дӀадуьйцуш ма ду вай. Тахана чӀогӀа моде дели вайна. Эцу машенан плёнканаш а тоьхна, и зуда хьаяло боьлхучу хенахь ша эцу машенца нехан керта вахара. Валлахи, дац и оьзда. Валлахи, дац и къонахаллин гӀиллакх. Валлахи, вайца догӀуш хӀума ма дац иза. Там болуш хӀума ма дац иза. Уггар чӀогӀа ахь шеца гӀиллакх лаца дезаш, уггар чӀогӀа хьуна бехке болуш хила болуш нехан керта муха воьду хьо? Ма гайта хьо оццул лахара. Ма гайта оццул хьо сийсаз. Къонах хила. Валлахи, хаза дац шуна иза. ХӀай дай, хӀай наной, шайн доьзалш ма бахийта иштта меттиге. Накъостий, шайн накъост иштта меттиге ма вига. Хаза дац шуна иза. ГӀиллакхехь дац иза. ДогӀуш дац иза. ДӀавала, эцу керта воьду меттиг ма яц, хӀун леладо хӀокхо? Эцу турецкий сериалашка хьаьжна, баккхий романтикашкахула дӀабахана хӀинца цхьаберш, субханаллахӀ. Вай гӀиллакхашкахь дац иза, я бусалба динехь ца боху хьоьга эцу кертахула волавелла лела тхо. Цундела, я керта вахьа, вахьа а ваккха, жима бишка вахка. Цхьаъ, шиъ ваккхий тхо.